Bonjour, je m'appelle Gila, j'ai 8 ans. Bonjour, je m'appelle Emma, j'ai 8 ans. Et nous allons vous présenter le roi de la grande savane. Le roi de la grande savane. Il était une fois une grande savane. Le roi de cette savane était un vieux lion, très gentil, qui passait presque tout son temps à faire la sieste. Et tout était à peu près calme dans cette grande savane, jusqu'au jour où un singe un peu idiot rêva que c'était lui, le roi de la grande savane. Il alla retrouver le lion, qui dormait tranquillement. Il lui donna un énorme coup de bâton sur la tête. À la suite de quoi, il déclara que, maintenant, c'était lui, le roi de la grande savane. Puis il rencontra le rhinocéros. « Tu connais la grande nouvelle ?» lui dit le singe. « Non, dit le rhinocéros, qui n'était pas bavard. Le lion n'est plus le roi de la grande savane, dit le singe. Le roi de la grande savane, c'est moi. Ah bon, dit le rhinocéros, et il fonça à toute vitesse sur le singe et il l'écrabouilla. Ah, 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 maintenant c'est moi, le roi de la grande savane, hurlait le rhinocéros. Mais il courait tellement vite qu'il ne put s'arrêter et tomba dans la rivière où un crocodile l'avala tout cru. C'est plutôt moi, le roi, dit le crocodile. Mais il n'en dit guère plus, car dans son ventre, le rhinocéros était trop lourd et le crocodile coula à pic. Glou, glou, glou. Puisque c'est comme ça, déclara le petit crapaud, je ne vois vraiment pas pourquoi ce ne serait pas moi, le roi de la grande savane. C'est vrai? Quoi? Ridicule! Tu es beaucoup trop petit pour être le roi de la grande savane, dit l'éléphant au petit crapaud. Un roi est forcément grand et fort, comme moi par exemple. Et l'éléphant souffla sur le crapaud et le crapaud se volatilisa. Dit le serpent, un gros patapouf comme toi ne peut pas être le roi. Alors l'éléphant souffla sur le serpent, mais le serpent s'enroula autour de sa trompe et plus l'éléphant soufflait, plus il gonflait. Et il gonfla tellement qu'à la fin il explosa. Me voilà le roi de la grande savane, dit le serpent. Pas pour longtemps, cher ami, pensa le vautour qui planait dans le ciel, en lâchant la grosse pierre qu'il tenait dans ses serres. La pierre tomba sur le serpent et l'aplatit comme une crêpe. Je crois que c'est plutôt moi, le roi, dit le vautour, en se posant dans les grandes herbes. Mais à peine avait-il dit cela qu'un chacal l'attaqua. À moi, on attaque le roi, dit le vautour qui s'envola, et le chacal aussi. La bataille fut longue et aérienne. Le chacal la gagna et le vautour tomba. Mais le chacal aussi, car, jusqu'à preuve du contraire, les chacals ne volent pas. « Vive le roi !» dit le chacal, avant de tomber sur un buffle qui l'embrocha.
Un buffle, roi de la grande savane? Et pourquoi pas? L'idée n'est point sotte, dit le buffle. Je l'approuve même, mais voici qu'un moustique lui pique les fesses, le ventre, le museau et même les oreilles. Et ça gratte tellement le pauvre buffle qu'il court droit devant lui sans regarder et qu'au fond d'un grand précipice, il tomba et tous les os se brisa. Bzz, bzz, bzz. C'est moi, premier moustique, roi de la grande savane. Maintenant, c'est moi, et moi seul, qui commande ici-bas. Soudain, il aperçoit 2 chasseurs de lions. Allons établir ma royale autorité sur ces curieux animaux-là, dit le moustique, qui s'approcha. Oh là, animaux bizarres, dit le moustique. Saluez comme il se doit, son Altesse moustique premier, votre roi, paf! Le chasseur l'écrasa. Saleté de moustique, dit le chasseur, et pas un seul lion, dit l'autre. Allons-nous-en. Et c'est ainsi que les 2 chasseurs s'en allèrent chasser ailleurs. Le soleil baissait déjà sur l'horizon, quand le lion, qui rentrait de l'hôpital, croisa la girafe. « Ouïe, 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 ma pauvre tête, mais qu'est-ce qui s'est passé ?»« 3 fois rien, dit la girafe. Ça ne vaut même pas la peine d'en parler. Bon, dit le lion, puisque c'est comme ça, je vais aller faire une petite sieste. Et tout redevint calme dans la grande savane. Merci.